Intshayelelo, ukuyondelelana kwebali, uvuthondaba, usombululo, isiphelo. Mhlawumbi ukhe uzibuze ukuba yintoni isakhiwo sebali. Namhlanje ndikuphethele lo mpendulo. Kweku mandizibulisele kwakhona kuni maAfrika mahle, ndinamkele kwikhasi lethu elithi Funda Rhoqo. Kanti yintoni isakhiwo sebali okanye iplot yebali? Isakhiwo sebali yindlela ezicwangciswe okanye ezilandelelaniswe ngayo iziganeko zebali, esinye emva kwesinye zinikezelana ukuya kutsho kuvuthondaba, zize ziphinde ziqukuqele zenje njalo ukuya kutsho kwisiphelo. Maxa wambi isakhiwo sebali sibizwa ngokuba yiploti. Sinamanqanaba athi anikezelane ukukhulisa ibali angala: intshayelelo, ukuyondelelana kwebali, uvuthondaba, usombululo kwakunye nesiphelo. Kodwa ke masiqale kwintshayelelo. Intshayelelo, kweli nqanaba umbhali usikrobisa malunga nendawo kunye nexesha ibali eliqhubeka ngalo, abalinganiswa eliqamele ngabo ibali, ndawonye namaqela ahlakulela udushe. Loo nto ithethe ukuba zine izinto esizifumana kwinqanaba lokuqala: yindawo, lixesha, abalinganiswa abaphambili, nokuhlwayeleka kwembewu yempixano. Masikhe siqale kwindawo. Lisenokuqhubeka endaweni enye, kungenjalo lingxabalaze, oko kukuthi liqhubeke kwiindawo ezimbini ibali. Ixesha libonakaliswa zizinto ngezinto ezifana nezinxibo, izixhobo ezisetyenziswa kwimpilo yemihla ngemihla, kanti nkqu nolwimi olu lwabalinganiswa luyalipela ixesha abaphila kulo. Abalinganiswa abaphambili. Apha umbhali usazisa ngabalinganiswa eliqamele ngabo ibali. Apha kuqukwa umlinganiswa oyintloko kunye nomlinganiswa ophikisayo. Ukuhlwayeleka kwembewu yempixano. Apha sikrotyiswa kwindlela impixano ethe yaphenjwa ngayo ngumbhali. Loo nto ithetha into yokuba xa liqala ibali, umbhali uyaqale ngentshayelelo. Ntshayelelo leyo isixelela ngendawo eliqhubeka kuyo ibali. Indawo ingaba mhlawumbi liqhubeka ezilalini okanye edolophini. Ixesha ingaba mhlawumbi lixesha langoku okanye lixesha lakudala. Abalinganiswa kufuneka siyazile into yokuba ngomphi umlinganiswa ophambili, ngomphi umlinganiswa ophikisayo okanye ochasayo. Okokugqibela, intshayelelo isazisa ngokuba iza kuba yintoni ingxabano. Ingaba aba balinganiswa babini baza kuxabana ngantoni na? Elo linqanaba lokuqala esithi yintshayelelo. Inqanaba lesibini siye sithi kukuyondelelana kwebali. Apha iziganeko eziphenjwe kwintshayelelo zibaselwa ngakumbi zizenzo neentetho zabalinganiswa, ziye zijiya ngokujiya. Loo nto ithetha into yokuba izenzo kwakunye namazwi abalinganiswa abasaziswe ngabo kwintshayelelo ziye zenze ingxabano. Ngxabano leyo iye ifumane amandla kancinci kancinci apha kweli nqanaba sithi kukuyondelelana kwebali. Inqanaba lesithathu esilifumanayo siye sithi luvuthondaba. Apha izinto zifikelela encotsheni. Imbiza ebibaselwe apha ngasentla sele ivuthwe tepe, akusekho kubuyamva. Loo nto ithetha into yokuba apha kweli nqanaba sithi luvuthondaba, impixano iye ifikelele kwelona qondo
lakhela phezulu. Abalinganiswa baye baxabane ngeyona ndlela. Elesine inqanaba siye sithi lusombululo. Isishiqi apha siyaswabuluka. Isantya sokuhamba kwezinto siyathotha. Isimo somphembi wodushe siyaguquka kwaye ukuguquka kwaso kuba nefuthe nakwabanye abalinganiswa. Londo ithi lambi xano besaziswe ngayo kwintshayelelo kweli inqanaba siye sifumane isisombululo sayo. Phambi kokuba singene kwinqanaba lokugqibela, kuyaphawuleka ukuba iqela labantu ababukela iivideos okanye ushicilelo lweli khasi abazibophelelanga kweli khasi okanye abasubscribanga. Bendicela ndibongoza kuwe mbukeli wolushicilelo ukuba uthathe le mizuzwana mihlanu ucofe iqhosha lokuzibophelela. Londo ingasinceda kakhulu kweli khasi. Enkosi. Inqanaba lokugqibela esilifumanayo kusakhiwo sebali sisiphelo. Apha kufumaneka iziphumo. Umntu ngamnye uvuna into ebeyilimile. Okuhle kuyavuzwa, okubi kuyohlwaywa. Londo ithetha into yokuba apha kweli nqanaba lokugqibela abalinganiswa abamela inyani bayavuzwa. Baze abalinganiswa abamela ubuxoki nabaqulunqa amayelenqe namaqhinga baye bohlwaywe. Lawo ibingamanqanaba esakhiwo sebali okanye lanto sithi ngesiNgesi yiplot. Uyiphathelwe ngokuzingca kumfundisi-ntsapho wakho omthandayo. Enkosi.